Mmawa bwino kwa nonse ndipo ni nthawi ya zanyengo pomwe lero tikuyembekezeranso nyengo yotentha m'madera ochuluka ndi tiyeni zimwa madzi pafupipafupi. Tikuwunikiranso nyengo yopanda mvula imwe ikuyembekezeka pitira madera ambiri, koma pali mwayi wa mvula ya mabingu madera ochepa a mzigawo zapakati ndi kumwera chakumasanaku. Pakali panopa tukulandira mphepo yofunda kuchokera mnyanja ya Mchere ya India zomwe zichititsa kuti madigiri akatenthedwe akwere madera ochuluka. Kwacha kwa dzuwa komanso kupanda mvula madera mzigawo zapakati ndi kumwera, koma mvula ya mabingu ikugwa madera ochepa amphepete mwa nyanja ya Malawi makamaka kuchigawo cha kumpoto. Lero mbandakucha kunafunda madera ambiri monga Blantyre, madera mchigwa cha mtsinje wa Shire komanso madera amphepete mwa nyanja ya Malawi. Nyengo yofunda pang'ono inaliko kulilongwe komanso kunzuzu. Chakumasanaku mitambo yapo ndi apo yoneka madera a mchigawo chakumwera, ndipo mvula yowaza igwa madera ena mchigawo chimene chimakamaka ku Phalombe. Tikuyembekezeranso mvula yowaza kugwa kudedza komanso madera ena kulilongwe, koma kukhala kupanda mvula madera ambiri a mchigawo chapakati komanso madera a mchigawo chakumpoto monga kunzuzu komanso kunkhatabe. Chakumasanaku kutentha madera ochuluka ndi madigiri 35 kumangochi komanso kunkhotakota, pomwe ndi madigiri 39 madera a mchigwa cha mtsinje wa Shire, kutentha pang'ono kunzuzu ndi madigiri 28. Mmawa uno mnali ndine Alick Chibanthowa, khala ndi tsiku lopambana.